Pada suatu ketika, Nabi Isa alaihissalam mengantar dua orang lelaki dari kaum Hawariyun untuk pergi berdakwah di negeri Antakia. Mereka berdua bernama Yuhana dan Bulus. Sewaktu sampai di negeri tersebut, mereka bertemu dengan seorang penggembala kambing. Lelaki itu dikenal dengan sebutan Habib An-Najjar. Selain sebagai penggembala kambing, ia juga merupakan seorang tukang kayu. Yuhana dan Bulus pun memberikan salam. Setelah menjawab salam, Habib An-Najjar lantas bertanya, "Siapakah kamu berdua ini?" "Kami adalah utusan Nabi Isa. Kami datang untuk menyeru kamu menyembah Tuhan Ar-Rahman dan melarang daripada menyembah berhala." Habib An-Najjar bertanya, "Apakah tanda-tanda bahwa kamu berdua ini utusan?" Mereka menjawab, "Kami boleh menyembuhkan orang sakit, mengembalikan penglihatan orang buta, serta menghidupkan orang mati dengan izin Allah." Habib An-Najjar berkata, "Aku mempunyai seorang anak yang sakit sejak beberapa tahun lepas. Bawalah kami berjumpa dengannya," pinta mereka. Maka Habib An-Najjar pun membawa kedua-dua orang utusan itu ke rumahnya. Sesampainya di rumah, mereka mengobati penyakit anaknya. Serta-merta anak itu sembuh dan bangun dari tempat tidurnya. Maka yakinlah Habib An-Najjar bahwa kedua orang lelaki tersebut benar-benar utusan Nabi Isa alaihissalam. Bahkan mereka berdua juga termasuk dalam kalangan Nabi. Dia pun menyatakan keimanan kepada Nabi Isa di hadapan mereka. Berita mengenai kelebihan kedua utusan itu tersebar luas. Ramai orang yang sakit datang menemui mereka dan diobati sehingga sembuh. Berita mengenai keajaiban itu akhirnya sampai ke pengetahuan raja. Raja memanggil dua orang utusan tersebut datang menghadap ke istana. Sejurus mereka menghadap, raja bertanya, "Siapakah kalian berdua?" "Kami adalah utusan yang dihantar oleh Nabi Isa." "Mengapa kamu datang ke sini?" Mereka menjelaskan, "Kami menyeru untuk menyembah Tuhan yang Maha Mendengar dan Maha Melihat, serta meninggalkan penyembahan kepada Tuhan yang tidak mendengar dan tidak melihat." "Madas Raja, adakah wujud Tuhan lain selain daripada Tuhan kami?" Jawab mereka, "Ya, ada, yaitu Tuhan yang menciptakan kamu dan menciptakan Tuhan kamu." Raja menjadi sangat marah dengan jawaban mereka itu, lalu mereka disuruh keluar. Kedua utusan itu pun meninggalkan istana tanpa disadari mereka telah diikuti oleh beberapa orang lelaki. Sampai di pasar, kedua orang utusan itu ditangkap lalu dipukul. Kemudian mereka dimasukkan ke dalam penjara. Nabi Isa alaihissalam mendapatkan berita akan peristiwa tersebut. Lalu baginda menghantar lagi utusan untuk menjejaki rekan mereka yang ditahan. Utusan itu bernama Syam'un. Syam'un terus menuju ke penjara, tempat di mana dua orang sahabatnya dikurung. Dia mencari celah untuk dapat masuk ke dalam. Dia berkata kepada pengawal, "Izinkan saya masuk ke dalam penjara, kerana saya hendak bersedekah kepada penghuninya." Syam'un diizinkan masuk. Sejurus kemudian dia dapat menemui Yuhana dan Bulus. Dia segera bertanya mengenai hal ihwal mereka. Setelah difahami perkara sebenarnya, Syam'un menyuarakan pandangannya. "Kamu sebenarnya terlalu terburu-buru dalam melakukan tugas dakwah ini. Pendekatan yang kamu pakai seharusnya lebih halus dan lemah lembut. Ibarat kata seperti seorang perempuan tua
yang tidak pernah beranak ketika usia muda. Setelah beranak pada usia tua, maka dia mau bayinya membesar dengan cepat. Kemudian bayi tersebut diberi makan roti, sedangkan bayi itu belum mampu makan apa-apa selain susu. Akibatnya, makanan tersebut tersekat di dalam perutnya, tidak dapat dicerna. Tidakkah kamu berdua pernah mendengar bahwa tergesa-gesa itu amalan syaitan, dan bersabar itu adalah rahmat Tuhan Ar-Rahman? Setelah menasihati kedua orang sahabatnya, Sam'un pun keluar dan pergi bertemu dengan para pekerja istana. Sam'un berkenalan dan berbincang-bincang dengan mereka, sehingga mereka menjadi akrab dengannya. Setelah beberapa waktu, Sam'un meminta mereka membawanya kepada raja. Mereka pun membawa dia berjumpa raja. Sesampainya di hadapan raja, Sam'un berkata, "Telah sampai berita kepada saya bahwa Tuan telah mengarahkan pengawal untuk memukul dan memenjarakan 2 orang lelaki. Ianya karena mereka telah mengajak Tuan kepada agama mereka dan menyuruh meninggalkan agama Tuan. Adakah Tuan telah mendengar penerangan daripada mereka berdua?" Jawab raja, "Tidak, aku tidak sempat mendengar seluruhnya sampai habis. Semua itu sebenarnya berpunca daripada kemarahanku." Balas Sam'un, "Jika begitu, alangkah baiknya jika kita bawa mereka berdua ke sini agar kita dapat mendengar perkara yang sebenarnya." Maka Yuhana dan Bulus diperintahkan untuk dibawa menghadap di hadapan raja. Sam'un bertanya, "Siapakah yang mengutus kalian?" "Kami dihantar oleh Tuhan yang menjadikan segala sesuatu di alam ini." Sam'un menyoal lagi, "Apatah bukti bahwa kamu berdua adalah utusan Tuhan?" Jawab mereka, "Kami akan membuktikannya dengan apa-apa yang diminta oleh baginda raja." Lalu raja pun membawakan seorang budak yang buta. Dia meminta supaya Yuhana dan Bulus menyembuhkan penglihatan budak itu. Mereka pun berdoa kepada Allah. Dengan takdirnya, penglihatan budak tersebut pulih seperti biasa. Sam'un berkata kepada raja, "Wahai Tuan, jika Tuan memohon kepada Tuhan Tuan seperti ini, adakah dia boleh melakukannya?" Jawab raja, "Sesungguhnya Tuhan kami itu tidak mendengar, tidak melihat, bahkan tidak memberi manfaat maupun mudarat." Raja berkata lagi, "Di sini ada seorang lelaki yang sudah 7 hari mati. Aku tangguhkan penguburannya karena ayahnya belum pulang. Coba kamu hidupkan dia. Jika dengan kuasa Tuhan kamu, lelaki itu boleh hidup semula, aku akan percaya bahwa dia adalah Tuhan dan kamu adalah utusannya." Kemudian Yuhana dan Bulus dibawa ke hadapan mayat lelaki yang telah busuk. Mereka berdua berdoa kepada Allah secara terang-terangan, manakala Sam'un berdoa secara senyap-senyap. Dengan izin Allah, lelaki yang mati itu bangun kembali, lalu berkata, "Sesungguhnya aku telah mati sejak 7 hari lalu ketika aku dalam kekafiran. Aku telah masuk ke dalam neraka. Oleh itu, aku mahu menasihati kamu semua supaya beriman kepada Tuhan yang sebenarnya." Kemudian lelaki itu berkata, "Telah dibukakan kepadaku pintu langit sehingga aku nampak seorang lelaki muda yang berwajah manis memberi syafaat kepada ketiga orang ini." Raja itu menjadi heran. Maka kesempatan tersebut diambil oleh Sam'un dan sahabatnya untuk menyeru kepada raja dan para pengikutnya agar memeluk agama Islam. Namun begitu, kebanyakan daripada mereka membantah dan berkata, "Kamu bertiga bukanlah utusan Tuhan, tetapi hanyalah manusia biasa seperti kami. Tuhan yang bernama Ar-Rahman itu sebenarnya tidak menurunkan wahyu atau rasul alam utusan. Sesungguhnya kamu hanya berbohong." Jawab mereka, "Tuhan kami mengetahui bahawa kami adalah utusannya kepada kamu. Kami disuruh menyampaikan kebenaran yang jelas.
Penduduk negeri itu tetap enggan menerima walaupun sudah jelas di hadapan mata mereka bukti-bukti yang nyata. Malah mereka mengancam para utusan Allah itu dengan berkata, "Sejak kedatangan kamu, kami ditimpa malang kerana hujan tidak turun. Jika kamu tidak berhenti dengan seruan ini, kami akan rejam kamu dengan batu, kami akan seksa kamu dengan seksaan yang pedih." Para utusan itu menjawab, "Sungguh sesat kepercayaan dan amalan kamu. Adakah dengan diberi peringatan ini, kamu ditimpa malang? Kamu semua memang kaum yang melampaui batas dan kufur." Tatkala berlakunya perdebatan hebat antara ketiga-tiga orang utusan itu dengan orang ramai, muncul Habib An-Najjar berlari-lari datang kepada kaumnya. Dia menyeru, "Wahai kaumku, ikutilah mereka ini. Sesungguhnya mereka ini adalah utusan Allah. Mereka tidak meminta upah daripada kamu semua." Mereka heran dan sangsi melihatkan kesungguhan Habib An-Najjar mempertahankan para utusan itu. Lantas bertanya, "Adakah kamu sudah menjadi pengikut mereka?" Jawab Habib An-Najjar, "Apakah sebab yang menghalang aku untuk mengikuti mereka?" Mereka berkata, "Mereka inilah yang telah menyesatkan kamu. Kembalilah kepada agama nenek moyang kita. Jika kamu enggan, kami akan bunuh kamu dengan sehabis-habis azab." Ancaman tersebut tidak sedikit pun menggugat iman Habib An-Najjar. Malah dia menjawab, "Jika aku kembali kepada agama kamu, aku sebenarnya dalam kesesatan yang nyata." Kemudian Habib An-Najjar berkata kepada 3 orang utusan itu, "Aku telah percaya kepada Tuhan kamu sekalian, maka saksikanlah pengakuan keimananku." Akibat daripada keimanannya, Habib An-Najjar telah diseksa dengan berat. Sepanjang diseksa, dia tidak henti-henti berdoa, "Ya Allah, berilah hidayah kepada kaumku ini." Sifat mulia yang ada pada diri Habib An-Najjar itu merupakan satu bukti bahawa dia adalah seorang wali Allah. Wali Allah tidak pernah berdendam walaupun terhadap orang yang memperlakukan perkara yang kejam ke atas diri mereka. Para ulama tafsir menyatakan bahawa Habib An-Najjar disiksa dengan cara dibakar atau dilontar dengan batu bertubi-tubi. Ada juga ulama tafsir menyatakan bahawa berkemungkinan dia digergaji daripada kepala sehingga ke celah paha lalu terputus 2. Ya Allah, tidak sanggup kita membayangkan kezaliman yang menimpanya. Semoga Allah membalas Habib An-Najjar dengan syurga yang kekal abadi. Para penduduk negeri itu pula dimusnahkan dengan tempikan malaikat Jibril yang amat dahsyat. Semuanya habis mati. Allah telah merakamkan kisah pengorbanan Habib An-Najjar ini di dalam surah Yasin. Bersama-samalah kita menghayati kisah ini ketika membaca surah Yasin. Mudah-mudahan kisah ini menjadi pelajaran bagi kita semua, dan mudah-mudahan kita tetap diberikan terangnya hati, ketetapan iman, dan mati dalam keadaan husnul khatimah.